Так, мына ракеталар все дайын. Ершат, бергеле. Несі не қылдың? Видеоңы салып болдың ба? Так, Тез-тез барайық. все, давай, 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 қазір бір минут, бір минут. Давай, давай. Так, опа. Так, тез-тез барып оны Айшуақ так, атаң Турай құқару керек. Депка. Мәш, ол біз Турай, күтіп жүр екен өзі ғой. болай берді ғой. Давай, Так, давай, так. все. Бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ. Бүгінгі видео қош келдіңдер, достар. Чотам. Короче, қарандар, мен деген мынандай екі ракета келіп қойдым, достар. Ершат екеумізге арнап. Иә, дұрыс, Эй, дұрыс. Достар, қалайсыңдар? В общем, алдыңғы видеоларда естеріңде болса, достар, Айшуақ атаны болашақтағы Айшуақты, достар, көкбастар айға кеткен болатын, инопланетяндар, и біз бүгін соны құтқаруға баратын боламыз, достар, құтқару керек оны, әйтпесе, өткен бізді күтіп жүр екен ол көкбастармен достасып. Иә, мылтықтарын алдың ба сен? Так, алып алу керек, қазір ояққа барғанда креатив өшіп қалса тағы. Пойди, миниган алып ал, миниган оғы көп болады, бір екі үш миниган алмасаң. Сосын андай достар, бізге деген үстімізге киетін броня, анау мынаулардың бәрін алып алу керек. Сендер лайктарың басын, арнамызға тіркеліңдер. Давайте тез тез каналға 200 мыңға жеткізейік. Өте аз қалдық, 200 мыңға почти жетіп тұрмыз достар. 3-ақ мың подписчик қалды, бәрін тіркеліп кетіңдер. 3 мың емес, даже 2 мың подписчик қалды достар. Так что бәрін тіркеліп кетіңдер, тез тез жеткізіп тастайық. Так, большой кислородный баллон толып тұрған бар ма? Так, осталось кислорода. Так. Так, опа, нан алып алайық. Сосын достар, бізге нан алып алайық. Атомды изучать алайын. Әдейі, мынаны сразу үстіме киіп ала салатын шығармын мен. Граната мед. Е, үстіңе анау нелер алып ал. Ұмытпай, үстіңе андай заттарды алып ал. Қалай еді ата? Иә, иә, иә. Так, достар. Мынау керек пе екен? ПФГ. Большой кислородный баллон. Бесконечный дегенді аламыз ба әлде? Әшейін большой кислородный баллонды аламыз ба? Кислорода. Мотива газ кесем қалай болады екен? Дай ұсынды, екеуін алып алайық. А? И все, по идее, бұл против газ дейсің ба? Иә. Білмеймін ал. Так, мынаны алып алсаң ба? Болатын сияқты менің ойымша ше. Кислород өткізіп алсам болды ғой маған. Иә. Ох, так креативіміз өшпеуіміз де мүмкін біздің. Так, мынаны бәрін инверторға жібере тұрайын пока что. Так, золотое яблоко, алып ал, золотое яблоко. Так. Все. Так, сата, телефонымды алайын достар. Ой, кеттік онда. Алдың ба бәрін? Бронямды киіп алайын мен. Дай киіп алмын, киіп алдым уж. Так, қой достар, мен отыра берейін ракетаға жаймен. Дай отыр, Ершат. В общем, іште білесің ғой қалай жүргізуді да? Иә, иә. Так, кеттік. Айға ма өзі? Айға кеттім мен. Сен мен бара берейін. Давай, давай. Так, опа, все достар. Опа. Кетті 17, 16, 15 достар, все, айға ұшамыз. Ана Айшуақ атаны құтқару керек, ол деген көкбастармен достасып алды дейме бір нәрсе. Әли, как раз Ершат Айшуақ атаны көрмеген достар, қазір көрсетеміз. Че там? Ол өліп қалса, сен де өліп қалып жүрме? Болашақта ол, все, кеттік. Мен дұрыс қой? Болашақта сен жоқ болып кетсең, қазір жоқ болып кетесің. Өте сіз алып кетейік барып. Ой, кеттік все достар, жерден шығып жатыр жаймен жаймен. Үндемей қалды ғой. Жерден шықтық достар, өзі жаймен жаймен. Все, айға барған кезде камераны қосатын шығар, достар, қазір деген камера қысып кетеді мына неден, аспанда жүргендіктен. Все достар, походу келген сияқтымыз айға ракетамен. Иә, иә достар, келдік. Так, түсейін. Опа. Ершат қан, Ершат. Ершат. Еш. Келдік. Ракета сынып кетті ма сенің? Бош. Ракета сынып кеткен ба? Е-мой. Так, достар, короче, келдік ауылғана от, немене айда от жанып тұр. Е, алан бір ракета бір бәле қайтамыз. Табу керек маған не, Айшуақ атаның телефонында, короче, маған Ренат не геолокация жіберіп еді. Ренат ата. Ренаттың өзі емес, так. Тіке жүру керек. Шалдырын бірін ба сенің? Қақпен бару керек, ана айдың картасы әше түсіңіз ғына қараш. Түсінесің ба? Қоя салайын. Опа. Базар ракетаны қалтаңнан шығардың ба, не қылдың? Иә. Мына картаны түсінесің ба? Қарашы, мына айдың картасы вообще басқаша ғой. Тұр екен, артыңа тастадым телефонды. Қайсы? Достар, короче, келдік біз айға. Ой, қайтып тастап тұрғансың ғой. А, келіп жасап тұрмын ба? Қамару керек екен. Так. Мына қызыл точка ма? Иә. Сол шығар, иә. Сол ғой. Так. Осы жаққа ма? Так, примерно. Так, примерно осылай. Қараш. Әйтеуір солай қарай көрсетіп тұр ғой стрелкасы. Кетті ғой, осы жаққа барып көрейік. Осы жақта шығар. Айдалада болмаса екен ракетамыз. Аяқтарымыз іздерін қарай. Е, тұрып тұрсың ба? Сол вроде кепка опана алдымыздағы сияқты ғой, Ершат. Иә, карта осыны көрсетіп тұр. Қаяқтасың сен? Қаяқтасың ба?
Не қалайын, көрсем сабаз өлтіре берейін ба? Че, өлтірпті ма? Меган мозгтарды. Опа, мен көрген жақ май шоғадан. Оны жүрген сол, жүрген көрдің. Бір екі үйін қалдыр етті, бәрін. А, бәрін артықса ма, тоқта. Бірінші, аным бар. Ал, көрсеттім мен. Несі батыр. Оны айшуағадан қинаватқан жоқ ба, қинаватыр ма, да қойасын. Ой, кет, барайық, неқті еді ғой, достар, кеттім, барайын анаған. Тиіспей ма, нен олар? Так. Тиіспейдің шығар, біз тиіспесек болар, тиіспеу керек қой негіз. Так, осы жақта отыр деп. О! Е, ассалаумалейкум. Ай, әңгімемізді бұзбаш бауырым. Ай, анау, короче, анау Александр. Бұзбаш емес. Ренат деген досы бар. Ол екеуміз барамызды жабылып кетеміз ғой. Е, мен ғой ата айшуақпын ғой. Ау, ой, айшуақ. Айшуақ сен ба? Е, өткен негізі. Қалайсыз? Ай, айшуақ балам, нағар қасын таң қойса дейтін айыптай. Оланда қайда өлендір планчаларыңыз? Уааа! Жүрсіңші бірге қайдамыз жүрсіңші. Уааа! Ай, короче, сол, ана, Рина дегіміз бап, ана, Мәсан! Ешіңі, ай, жақтан, ай, шылық кеткізді зап. Мұны, сіз, көк бастармен достасы бағасы ба? Сен мен түсін тұрсың ба жалпы? Питіңе қарай, қасын бейдірген жақты. Ай, Рина дабайла, Ешат дабайла. Дәй, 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 сән. Бағанан берім, мен саған не деп атыр ме? Ер, сал, кет. Бұрдай, сал. Сал, ракетта күтті. Тез. Бағанан, ай, мен көк бас осында мен сіптатын, арай. Досым деген ес, достасы бағасы ба? Болсай. Сал, болсай, мен сіп тұрмын о. Ой, қақырамыз. Иге, иге, жерге. Мәңір. Вау, кет, кет, кет. Ой, мен көк бастар мен достасы күтті ма? Так, атам мен алар. Дымстеген жоқ па бұлы? Ой, жоқ, әңгімеге тартып бұларды мен түсінді ма, түсінбеді ма, білмеймін. Дымстеген, ғане? Екі күн тоқтамай әңгімейтін ма? Е, бірінші күн қинаған? Мен сұны, нор, құрдан ұр өтіріп тұсадым ма? Се, өтіріп, ой, көк бас достарым. Ой, балан, бұрыл қаман Ершат, но кәдің достас оңы. Е, ата бергенші. Кәсігенден көрсем. Ершат, қақтасын. Жүр, сен көрсек таңи мекен. Масқың шешші. Мұна балан таңис па? Таңуыңыз керек. Жүр, сұр, оқпам. Бұлмейсін шешші. Противогазың бар ол. Противогазың шешші. Таңис па, наның ка, бетін дегісін шешшін. Кәзі, күтетіп сал. Таңуы Сен, анау, өткендегі... Краш, ба? Трейлинің өткен шағы ғо. Трейлин шалдың ше? Ама? Е? Ән, тұрын құрыс, балам. Так, қаяқтай. Өмінен шар қаз. Не қылдым, противу қаз, басыңды шешін бетірім, ә, мені. Ой, ой, Трейлин, не шашың өзіп кем ба? Ә, қумас. Шашың өзіп кем ба? Е, ата Трейлинді өліп қолты едіңіз қыз? Ой, балам енді, ой, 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 нас қалы қалай дейін бау жұм? Таяқтан білейді, ой, бұрыс қо? Ой, бұл, анау, маған, анау, көкбаш достар, маған ұқыры салды қо? Басың, жұм басы көкбаш? Сақсың бір екшетін алау деген жоқ ба? Ой, оз әлеммен басым, бай, мен бас шейінен айшынды деп білесін деме, ау жұта берім? А, сол заманның стил шып. Ой, жоғай! Достар, ебәді атаған келдің ағақ кету керек қаз. Әнел аға үйленгелі, өз-өз бі қамай кеттің ғой. Ана, Ринат мен дейлің ғой, қыраш боп. Өз-өз қыз аға бар жүрген. Е, дейін атаған. Ана, дейлінің шашы жоқ. Барды қолшы, дейлінің атаған. Қыраш боп жүр, өз-өз қыздардан шықпайды, ақшашы көп. Пари кеп бар ма? О, қаяқтың ана, қыздарға ақша керек ба, білмеймін ана, дейлінге бәрі бұл қайды. Дейлин, білмейді өзінің түп ой екен. Клаш деп өзі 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 өтірік. Ершат сен түп. Ана, Ринат дейтін яу майыр шашы оңында түсіп бұған, бірақ алында жап жасыл кесіл кекіл ған. Шал, кірді ойнаған. Болт, көріше, ата. Ай, мен қалам бұяқты балларым, кете бірінің өздің, я? Қалам, нүсіз дейсіңгер? Әй, жақшы. Әй, бізге Дейін ата айтты о, Ринат ата ма, Дейін ба, қайсы еттін о, немерелерін күтін жүрді. Бізді күтіп жүрсіз. Ааа, я? Жүрсі шығат ақтар кендес? Ай, айшуақ өліп баған жоқ ба не? А, айшуақ. Сен түсің қам айшуақ? Мен кім білейік? Айшуақсыз. А, мен айшуақпын ба? Е? Сен кімсің? Мен айшуақпын өткен шақтағы. Ей, қой ей. Қой емес, ата өткенде порталмен келгенше үйге. Үйді қосқа. Қашан келдің сен?
4 дискі бір порталмен келдім ғой. Ой, Анеля қайда, Анеля? Қуатын. Ринат, шықшы. Сен тұрғаныңды білем, мен апысқайын санап қойдың. Ата, жүріңіз, короче. Неқтан қазір кетпесек. Ежан, мен сен қорып қойдың. Сізді өлтіріп сәт, неқтан кетпесек. Жүр. Ракета ғай, неқтан. Мақылет, давай-ка, барам. Ракетаға, парек. Давай-ка, барам. Мес жүріп кәсіндір. А, сен айшоқ бұнде. Нау дейлің ба? Я. Жапсып жүрем мына қолымда. Жүр, ата, Ерсат жүр, қазір қақты тұны неміз. Не қатайып тұрсың? Ей, жаңа ұжынды, үлкенге қалай жүрсің? Ей, кетші, ашық шығасы баяқ. Мен, білесіңдер ма, көк баштамен бір апта болып ше, атморозик болмадың. Итак, атморозик едің ғой. Қаласай, ай планетасы ма? Ой, бұл, ішіме әді қайна жұрдам ғой мен. Нанғалар! Ой, айша аталарым деген 2068 жылғы мәә! Үй! Болды, кетті кәрісім. Ой, кетті жүр. А, жерді қарай. Қайтайға үйге. Жерге бару керек бізге. Есіміз анам, ұл? Ей, айтпақшы, мұна ауылдағы құппаштады өлтіріндесе. Наналар мен мазақтаған шал деп. Сразу жүрсің ғолар. Аңдар, өлтіріндем наларды. Биттір, дырылдатып бай, бұлайын бетті қоп-қоп-қоп. Ракеталар қақтет. Қой достар, біздеген қайтайын осы мен. Қайтайын осында мен, қайтпайым мен. Мен онақ қолып маған. Онда мат саған жүр, жерге қайтамыз. Әй, саған немес, сіздеп сөйле, күнгі ауызды қалағыз. Сағы сізге. Әй, балларым, сендер сонда 2023-тен бе қай жылдан келіп тұрадыңдер? Әй, 2023-тен паши. Ой, ол кезде дейтін мен дейтін, ой. Ютубта 200 подписчик боп. Ерсат әгі Ринат шөмәл, бірше түнгішкен видео түсіржік, қазы етін шөміз болып кеткеміз. Әргімнің бақыт қатын бәлі шағасы бір. Ана Ерсат етін анау жаңағы вәште ремонт болмаған YouTube қауышыда қара ғорт қылды жүрген, біл болшағы жөміз YouTube қауышы ғару бой қылдырым. Өз әу еқса көткен. Уақша, Ринат екеуіміз етін YouTube қауышы ғару бой қылдырым. Дам бұл жүрмен, дейлін дейтін бұл жүрген. Ә, қойай, оны емес. Ә, қой, достар. Ринат екеуін деген. Айшалап, Ерсат дейтін қатын мен ұқыт-сұқыт боп, арасында анау тұрқынды кетіп қалып қыздарына шықпай қойды ғой? Қайшында атыңыз айтпай дәмет? Ерсат, ашың, бәрін ашың. Ерсат, сен кедовы кезін ғой, біз сал болғанды лақтырып көтесің қыз үшін. Все понятно с тобой, давай. Өтірге айтат. Қой, жүрей болды. Әй, қоры, ә? Түрім мен. Барып кетті құман ағанда. Рапта болым, қайсы көткен. Айт, әйт. Ой, бағазин, бесің өт? Сен, есің алысыған ғой, сен шалдың. Оқа, мен кәл, яқы, сет тартама өзі Ершатқа WhatsApp-пе жуандайыншы. Ана, моғықтың үшін жатқан шығар. Шақ. Алло, Ершат қақы жатсың. Алып тоғыз жынды ма? Бастайынды? Еш жасқанынай. А, мен немерлеріңе өлті айтып отырмын ғой. Какой немерлерің? Е, қашан өлесің сонда? Бұлақтадан кейін? Ой, болды, тағы бұлақта берем онды сонда, давай. Е, болды, маллам. Қуатынан достар. Қой, кеттік е, достар, жүре. Апарайын мен сен. Қой, бейжен қайықтан айтшан осы мен, достар. Жасқан да айтайын. Өлім айтып келмейді саған. Деқ бөйәді. Ой, Ершаттың айтық бөләді, бұраптырдан келіп ол. Ершат айтық бөләді ол, қашын өләді маған. Қойдып сәр, көрінші. Пижон слайдтарымыз арнамызды түркен, дәуіз етіз 200-ға жеткізейік. Сұда олдыңдар, достар.